Ena od osnovnih stvari, ki jih morajo obvladati novinci, ki nosijo vijoličasti dres, je tudi mariborski jezik. Pouk poteka pod budnim očesom profesorja Tavareša. Dobrodošli na mali šola Markusa Tavaresa. Danes bomo se učili mariborskega jezika. Šme, kaj delaš? Že si zamudil danes? Se povečujem, kapetan. Glih sem iz bolnice, nos so mi naštelali. Ja, dobro. Že bo boljše. Dobro, fante. Vsi veš, kaj pomeni Ibercug. Veš, Šme, kaj pomeni? Ibercug, In ti, Valon? Ne vem. Tu sabi, kaj je Ibercug? No. Tako? Vem, ti ne bom povedal. A, veš, ja? Ne vem. Ja. To za Ahmedi. Valon, I know you know many language. Yeah. How many language you know? Italian? I know my languages is Albanian, Italian, German, English, and also Macedonian, Slovenian a little bit. I mariborskega jezika ne znaš? To dobro? Razumem slovenski, ampak ne govorim. Ja, to je za tebe. Ibercug. This means. Something with word. Ja, good. This is good. Dobro, šampion, veš, kaj pomeni Šraufen-Ciger? Ti veš, kaj pomeni Šraufen-Ciger? Jaz mislim, da je to v naši lepi slovenščini izvijač. Izvijač, bravo. Je? Ja. To je zapalčič, to je izvijač, ko to dela. Ko imaš neko težavo doma, pokliči Bojan Bana In mi bo posodil. in med ta čas vzemi Šraufen-Ciger in nekaj popravi doma in potem samo čaka, ker Bojan Ban bo te klical nazaj in bo vse rešil. Okay? Ne vem. In to je za Šme, Šme je to za tebe. Veš, kaj pomeni avtomigel? Ja, vem. Ja, bravo. On lahko dobiš 5 zvezd, ker on dobro govori mariborsko. Avtomigec, jaz mislim, da je to oni, ko v avtlini laufa, pa podaja žoge not nazaj v igrišče, če gre. Pazi, ker zdaj imamo zlomno nos. Da ne boš tam malo avtomigec, ampak želim čim prej, da se vrne nazaj. Hvala. Dobro. To je tendent tudi, ki je. To je za Rahmanovič. Veš, kaj to pomeni? Pudi Hammer. Ne veš, kaj to? Kaj? Pudi Hammer, to je bomba, ko ti preko, ne vem, 20 metrov, ko boš dobil žogo, kar puni Hammer na golo in boš dal golo. Okay? Zdaj za moj prijatelj z Brazilije defendi, agora para ti defendi, o que significa vijolična je ljubezen večja. O que significa isso? Não sabe? Ideia. I have no idea. Vijolična, violeta, Violeta. é nosso amor para sempre. Good. O amor eterno. Viola é o nosso amor para sempre, o nosso amor eterno. Essa é a língua de Maribor. V Sloveniji ima slovensko, ampak v Maribor imamo mariborskega jezika. In to je naš jezik. Dobro? Čestitam za vse učence. Danes zelo pridni so. To sem dobil. Ja. Koji ocen sem dobil? Ja, vi ste dobili 3 do 4, 5, težko. Vali top. Šme to. Vali ena.
Želim čim več uspehov, želim čim več golov, ampak eno pravilo ima po klubu. Ko gledaš kapetan, mora podati žogo, da da par golov. Dobro. Najpomembnejša beseda trenutno je komplet. Stopnice za Celje Olimpijo komplet, lahko kupiš pri meni v sobo, tu je vse, imam vse tam. Hvala lepa in hočem tebe ljudski vrt. Dobro? Ja, ok.